Tahole dega jatte idu Rajchandra hotte ekke, te do sadharon manuj. Milegun no mole nirban jei patto noi. Rajchandra hotte. Bek milegun bele mole, te nirban jei paribo hoide de. Rajchandra hoide, bek milegun judi muri jai, te paribo de nirban jei, nole patto noi. Rajchandra hotte. Te milegunore se hoda hoyong. Mui Rajchandra hotte, tumi bele bekkun mole, te nirban jei paribo de. Te milegunottun rag utti. Ar te nirban jebo abar kiya morana? Ami jare himiti. Eh? Te nirban jebo oi ai. Amar kiya morana? Ami jare himiti. Eh? Te amare muribar hoye. Bujo? Te dona abe hoye na. Senden bek milegun mole yo no paribo nirban jei. Kiya? Te jodi ogyan thai Rajchandra. Ikko mile yo nei, pidi pidi bekkun mojjon. Jodi ogyan thai paribo ni? No paribo. Gyan dele mile dele yo nirban jei paribo. Ei sitte ai Rajchandra hotte milegun mole te nirban jei paribo. Bujo? Se honna hor ogyane huye de. Gyane no hor, Buddho huye ni. Milegun bekkun motta gom lul, nirban jedon. Tahole no, gyan dele ho. Mile dele hissu no. Te umoi de holo. Thakurbo bolo dom age. Habar hele, te Buddho desona guri, gyan guri, te orotto lab guri fello. Te hi hotte, hodante jokhon sari arjo sotto byakkhya korlen, sastro, utkontito bhikkhu te orotto bol prapto hole, ek acchorjo olak manuj. Wah! Te bohut gojje. Habar helo, te ekkena orot banilo, Bhogoban Buddho, te pare de ai, bujo? Kiya? Satire sodur arjo sotto byakkhya gore. Sotto hoye, muiyo no parong, ek jonmot miliya tomare. Agacche hor milegun. Buddho hotte purbo jonme. Muiyo no parong hor miliya tomare. Muiyo luo bujje hor morot miliya. Agacche. Sot bhikkhugunore hotte, he bhikkhugun, purbo jonme muiyo no parong hor miliya tomare. Luo pore miliyare. Luo. Orot, he bhikkhugun, orot nai porjonto sok hotte. Suddho siloban ho, suddho brahmachari miliyai hodo hodo guriba. E sej miyang sa bujo? Eh? Ei je Anandore hoye, Anando do Sojabotti, siba ta bei. Anando, orotto lobe chesta goro. Siyan hi doye guri hoye. Anando, orotto lobe chesta goro. Oi no pare. Te Anando Buddho thakte orot oi no pare. Buddho murinei ai. Ikko milettun hoda hei jei ta adi guri te trishna gori guri orotto lab gojje guri. Bujo? Ei, tahole ek hoda hei sini pare pare. Sei dega jak, bujo? Ei je Buddho hotte, idu Buddho roman khenanni. Tahole dega jatte orot noi porjonto milei podobongso guribak, abar hi diye? Siloban guribak.